Shvngbe svng pà mvrá shóngshø̀ng we pèmè nvmshv̀ng maq, yalvbán nø 32 lvbán wa we shvngø̀mré lvbán svng nøngmaq høq bya íe. Rø dø we gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Marku lèga 12 tut 38 cì kèní 44 cì høq íe. Yesuí mèmàmèí gv̀msùng zá ngò we svng shvgō nò mòngkà svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Yesu nø gv̀msùng zv́nglv́m shøpdek lvp kaq póshì nø vsvng rìí gv̀msùng zá ngò we svng yà ngòe. Mvgvm rì mème gǿí nø gv̀msùng màmème zá ngò. Iwe dvsha we mèmà tiqmèí nø kàmø gv̀msùng shìcè vní gø̀m wa zá ngòe. Yesuí ang lv̀mboqrì goò nø vl we nø, nvm vsvng ngàí vl nìni gv̀msùng zv́nglv́m shøpdek taq zá ngò rì angmaq shvngbe mvdv̀mø dvsha we mèmà yamèí té zang bǿà. Kadø í wani dvgá rìí nø angmaqí zøm vjéò rì taqkèní zá ngòe. Yamèí nø ang dvkǿm shìlv́m shvngbe angó v̄làò dv́ngte zang bǿà wa nø Yesuí yadø shø̀nò mòngkà svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Shóngshø̀ng we pèmè nvmshv̀ng maq, nøngmaq gvray svng gv̀msùng zá ngò we, vlurì zá ngò we tvrà rì angpv́npv́n vl we svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Cèbut dvbut zá ngò we rì gø v̄le, dvgá rì svng nìnà rì vsha rì angpv́npv́n yadø zá ngò rì gø v̄le, gv̀msùng zá ngò nø dvgá rì svng dvbvngshì we rì gø v̄le, gvray kaq yadø vlu zá ngò tvrà rì angpv́npv́n nøngmaq shvngø̀mré dung yv́ng gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Inìnø yadø vlu zá ngò gv̀msùng zá ngò rvtø̀ taq v́l rà we nøt mvcø̀n nvng céng nø gvrayí nø shvngøtò lòng svng gø nøngmaq shànshér kàru rì yv́ng yv́ng lúnshì we tvrà íe. Mate lèga 6 tut 3 cì kèní 4 cì yv́ng gø namaqí nø dvshà mvhøt we rì svng dvbang we rvtø̀ taq, vlu rì zá ngò rvtø̀ taq vbv̀nglap í wa we tvrà svng vgwelap í laq mvsháò wa nø yadø shø̀nò shvngøtò lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Inìnø yadø gv̀msùng rì zá ngò, vlu rì zá ngò tvrà nø shvlá tvng we gvrayí shóngshì we tvrà íe wa we svng shá lúnshìe. Wedø gvrayí shóngshì we shvlá tvng we taqkèní téwa vpǿ tvng we lòng nø nøt mvcø̀n dvbù we nøt mvcø̀n taqkèní zá ngò vlu svng gvrayí nø téwa shóngshìe. Yalòng nø gvray mv́ldv̀m yv́ng vpǿ tvnge wa we svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Yadø we dvrá vgì rì, Farise rì nvng kàruru mvdòrì, yadø angmaq mvdòrì nø gv̀msùng rì zá ngò rvtø̀ taq dvgá rìí vpǿlv́m dvpvt, bø̀ng lúnlv́m dvpvt, dvgá rìí shvgōnlv́m dvpvt, dvgá rì vsvng í vnèí yv́nglv́m dvpvt angmaq nø yadø ang vché rì taqkèní gø zvng sháò lòng svng gø yv́ng lúnshìe. Vrá nø mvgvm we rì gø angmaq bø̀ng lúnlv́m dvpvt yadø gv̀msùng rì zá ngò wa we svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Yadø í we rvtø̀ taq mèmà tiqmè nø ang yv́ng vl we shvngbe taqkèní zá ngò. Yalòng nø vsvng mv́ldv̀m yv́ng nø mvloq we ínìgø gvray mv́ldv̀m yv́ng té tvnge, loq tvnge wa nø kàngpè Yesuí yadø shvgō nò lòng svng nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Inìnø ya mèmà mèí nø angó dvkǿmshìlv́m shvngbe, angó v̄lòò dv́ngte shvngbe taqkèní zá ngò wa we tvrà nø ang nø gvray kaq shóngshì we dvbù we nøt mvcø̀n taqkèní gv̀msùng zá ngò wa we svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Shànshér kàru yv́ng we rvt nø nà gvray kàngpè svng nà dòng nøt mvcø̀n nønggø̀n kùngà shvngbeí shóngshì ràe wa nø gvrayí dvká mò mòngkà svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Vlu zá ngò wa we rvtø̀ taq nø nøngmaq dòng nøt mvcø̀n nønggø̀n kùngà taqkèní bv̀nlì wa we taqkèní gvray dvgùng kaq shvre ngò taqkèní gvray kaq shóngshì we dvbù we nøt mvcø̀n taqkèní zá ngò tvrà nø gvray mv́ldv̀m yv́ng vpǿ tvng we vlu íe, gv̀msùng íe wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervt nø 2 Korintu lèga 9 tut 7 ciq yv́ng gø kadø shvngøt dvma wa nø yadø vlu zá ngò rvtø̀ taq mvneshì we nøt mvcø̀n taqkèní zv́nglv́m tvrà mèí jø̀ngjǿng nøt mvcø̀n taqkèní dvbù we nøt mvcø̀n taqkèní zv́ng ràe. Welòng svng gvrayí nø shóngshìe wa nø gø shvngøtò lòng svng gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Inìnø vlu zá ngò wa we rvtø̀ taq nøngmaq nø gv̀msùng tiq gø̀m wa mèí tiqwvn dvpvt nø mvré zá we vlu rì zv́ng rà we rvtø̀ v̄le. Tiqwvn svng nø rvtø̀ zílv́m vlu rì gø v̄le. Tiqwvn svng nø v́mlv́m aqlv́m dvrè angpv́npv́n taqkèní zv́ng rà we tvrà rì gø v̄le. Tiqwvn nø tiqmaq dvpvt nø døngman we tvrà rì svng wá rà we tvrà rì zv́ng rà we vlu rì gø v̄le. Tiqwvn nø dvgá rì svng téwa màvl we rì, mvhøtshì we rì, téwa màdá we rì, dvshà mvhøt we rì svng dvbang rà we bv̀nlì, mvré zá we bv̀nlì angpv́npv́n vlu zv́nglv́m wa we tvrà rì gø vl we svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Wervt nø kàngpè Yesuí lv̀mboqrì svng namaq nø vpǿ Vpø̀ dvpø̀ màdada èlúnshà wedø tiqdvchá dvpø̀ màdada èzínøng wa nø kàngpè Yesuí yadø shvngøtò lòng svng gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Kv́mshì we Kristianrì dvpvt nø vlù zá ngò wa we rvtø̀ taq dvbù we nøt mvcø̀n taqkèní Gvray kaq shóngshì we nøt mvcø̀n taqkèní zv́ng ràe wa we lòng svng yadø dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø ya mèmà mèí nø ang yv́ng vl we shvngbe taqkèní zá ngò, ang nø Gvray kaq téwa shóngshì rvt íe. Ang yv́ng vl we nønggøn kùngà taqkèní wa we bv̀nlì taqkèní lún we gv̀msùng svng Gvray kaq zá ngò we tvrà íe. Dvgá mvgam we rì nø bø̀ngte lúnlv́m dvpvt bø̀ng lúnlv́m dvpvt, dvgá rì téwa yv́nglv́m dvpvt, vsvng í yv́nglv́m dvpvt, vsvng í shóngshìlv́m dvpvt zá ngò rvtø̀ gø v́lsháshìe. Inìgø ya mèmà mè nø Gvray kaq shóngshì we nøt mvcø̀n, Gvrayí yv́nglv́m í we nøt mvcø̀n, Gvrayí ìshøt ìgv̀n téwa zílv́m í we nøt mvcø̀n taqkèní zá ngò. Vsvng mv́ldv̀m yv́ng nø mvloq inìgø Gvray mv́ldv̀m yv́ng nø ang nø dongnøt shóngshì we nøt mvcø̀n shvngbeí zá ngò rvtnø angó vlú nø Gvray mv́ldv̀m yv́ng nø loq vtv̀ng we tvrà íe wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vlù zá ngò rvtø̀ taq kapà gø dvdvm mò taqkèní zá ngò mì nø shóngshì we nøt taqkèní zv́nglv́m dvpvt gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø shànshér kàru yv́ng nøngmaq Abe nvng Kain rìó shùngshú bv̀nlì svng yv́ng rvtø̀ taq gø Abe wa we angnvm pè nø Gvray kaq shóngshì we taqkèní angó dongnøt mvcø̀n taqkèní shvlá tvng we rì zá ngò rvtnø angó shùngshú bv̀nlì svng vkàngpè Gvrayí vtō wa we lòng svng gø nøngmaq yv́ng lúnshìe. Vrá nø 1 Koqkv́m lèga 17 tut 10 cì kèní 22 cì yv́ng gø kadø dvshú pè Eliya svng mèmà mèí nø tì shvaqò, angí angcè ní angní v́mlv́m í we zìdong rì zíò. Welòng taqkèní ya mèmà mèí nø vkàngpè Gvray svng jø̀ngjǿng sháò, Gvrayó ang Gvrayí dvzá rò we kadø dvshú pè íe wa we svng angí sháò, Gvray kaq kv́mshì we nøt mvcø̀n svng angí lúnò wa we mòngsø̀ svng gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Shóngshø̀ng we pèmè nvmchvng ma ya mèmà mè nø ang nø vdá we rvtnø zá ngò mì, màdá we ínìgø nøt mvcø̀n té tvng we dvbù we nøt mvcø̀n taqkèní ang nø Gvray kaq shóngshì we nøt mvcø̀n taqkèní zá ngò rvtnø Gvray nø welòng svng dvbùe wa nø mòngkà taqkèní nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Shvngbe svng oqà.